Azul, azul, ttṣawer timezwura n tṣebḥit n wass-akini, 28 janvier 2024, dagi i temdint n Tizi Uzzu. Wala circulation, yeqwa zzdiḥ. Voilà. Akka tettwalim, normalement tagnawt teṣfa. Voilà. Muqlet. Transport public, privé public, d wayen nniḍen. Voilà, aql-aɣ rrif u jardin neɣ square 1er novembre. Tagi d la place du 1er novembre, voilà, le square du 1er novembre, tettwalim akka. Malheureusement, yeɣleq. Yeɣleq, axaṭer ssemsaxen. Voilà. Ssemsaxen-t, alors, voilà, hein.